Hai guys, halo semua. Kali ini aku mau nunjukin cara buat slime. Ini aku pakai paket slime anti gagal. Dia udah lengkap semuanya, kamu tinggal pakai ya. Banyak kok di marketplace yang jual, tapi ini aku rekomendasiin kamu belinya di Slime Bintaro. Pertama-tama ini namanya clear glue. Kamu tuangin ke wadah yang udah disediain, itu 8 sendok takar ya. Nggak usah bingung gimana cara buatnya karena ada panduannya juga. Lalu selanjutnya ini ada white glue, kamu tuangin juga sesuai panduan, ini sekitar 2 sendok ya. Nah, kalau udah white glue-nya dituang, dicampurin ke clear glue, lalu dicampurin ya, diaduk-aduk antara clear glue dan white glue-nya sampai merata atau sampai tercampur. Nah, kamu bisa lihat kan, ini dicampur-campur lalu warnanya itu berubah jadi nggak bening lagi ya. Warnanya itu jadi kayak pink. Kalau udah tercampur rata antara clear glue dan white glue-nya, kamu bisa tambahin aktivator. Nah, tambahin aktivatornya ini dikit-dikit aja ya. Sedikit-sedikit sambil kamu bisa lihat kekenyalan slime-nya. Jadi kalau misalnya masih cair atau kurang kenyal, kurang keras gitu, bisa ditambahin lagi aktivatornya ya. Ini aku tambahinnya dikit-dikit aja biar slime-nya itu nggak terlalu keras. Nah, di sini aku untuk slime yang aku buat ini, aku menambahkan aktivator beberapa kali karena memang dia masih sedikit cair ya, masih sedikit cair, jadi aku tambahkan lagi dikit-dikit slime aktivatornya. Jadi guys, walaupun ini mainan anak aku, tapi aku tuh ikut antusias banget ya. Karena dulu zaman aku kecil belum ada mainan kayak gini. Saking semangatnya, nggak sadar kalau ternyata wadahnya itu bocor guys. Tapi nggak apa-apa, tetap kita lanjut aja karena ini slime-nya udah mengeras, jadi dia juga nggak bakalan tumpah ya. Nah, kalau slime-nya udah jadi, kamu bisa tambahin topping sesuka hati kamu, kayak kue aja ya. Ini kita mau kasih topping gabus warna biru. Terus ada juga topping glitter. Ini glitternya juga warna biru ya, biar warnanya tuh kontras, kelihatan cakep. Kalau toppingnya udah kamu tuangin semua, udah tinggal kamu campurin aja slime-nya dan si topping-topping ini sampai lengket bersatu semuanya. Dan slime-nya siap untuk dimainkan. Selamat mencoba ya guys. Jangan lupa aku rekomendasiin belinya di Slime Bintaro.